Ya, kami menembak ikan. Kita malam ini mau menembak ikan dulu malam ini. Di mana, Pak? Nah, kita main di rawa-rawa sekarang. Kita coba. Nanti kita lihat dulu di depan ini. Oke, oke. Pemirsa Belaga TV dalam acara Mancing Rafflesia Doyan Ngebolang. Tim Belaga TV mengangkat kisah dua orang anak muda yang memiliki hobi memancing. Ikuti perjalanan mereka dalam berburu malam Numba di tengah kota. Saksikan keseruannya bagaimana mereka ngebolang berburu malam menumba di tengah kota. Jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe demi terbangunnya channel yang lebih baik lagi. Belaga TV melaporkan. Dia masih di bawah, guys. Nih, Gimana? Banyak Wah. dapat? lumayan. Mantap kali. Mantap. Tidak balik bawah. Bawah. Besar ya? Ya. Mantap, guys. Mantap, guys. Eh. Keluar bang telur. Saya meja telur eh. Nomor habis. Oke, guys.
guys. Cek guys. Iya panen pak, mantap kali. Keren, keren, keren. Guys. Oke guys. Ini. Plus ya. Hah? Plus. Putus cari. Itu lah yuk. Ini guys. Ular. Plus. Si tanah dulu bang. Dia ada giginya itu. Halo guys, mantap guys. Hasil malam ini luar biasa. Nih kalau mau lihat para penonton Dian dan Doni, nih hasil malam ini guys. Mantap. Ikuti perjalanan kami guys. Itu. Jomblo. Wah. Aduh bintang itu. Aku masih nak mau bang ya. Jangan apa kan? Apa? Ikannya guys. Mantap guys. Kantong-kantong mas. Udah muat situ kantong. Nah guys. Yo. Mantap guys.